Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat-sobat, kita bersama lagi di channel saya dalam dakwah Islam pencerahan. Sobat-sobat, saya ingin menampilkan satu video yang berisi ceramah dari Ustadz Ahmad Jailani. Beliau menjelaskan secara tuntas dan gamblang mengenai sejarah tahlilan di tanah Melayu di Nusantara. Yang mempertahankan tahlil ni tuan-tuan sekalian di Nusantara kita. Betul tak? Setahu saya tuan-tuan, dekat Mekah tak ada, kan? Dekat Madinah tak ada, dekat negara-negara Islam yang lain tak ada. Yang duk menjadi amalan ni ialah masyarakat belah sini. Khususnya dia datang daripada Indonesia. Yang sangat mempertahankan tahlil ni adalah para pemimpin daripada Nahdlatul Ulama. Dia kata asal-asal orang yang mentradisikan tahlil ni adalah bermula daripada Wali Songo. Dia tak kait tahlil ni dengan Imam Syafi'i. Dia tak kait tahlil ni dengan Imam Nawawi. Dia tak kait tahlil ni dengan Al-Buwaiti, dengan Syekh Ar-Ramli apa semua. Dia tak kait dengan ulama-ulama besar dalam mazhab Syafi'i. Tapi yang dia kait hanya dengan Wali Songo. Kenapa Wali Songo ni dia mempopularkan tahlil? Itu yang kita nak tahu, tuan-tuan sekalian. Maka dia kata bahawa benda ni dia kata kerana cara yang diguna pakai oleh Wali Songo dalam berhadapan dengan orang-orang Jawa terlalu tebal dengan pengaruh daripada Hindu dan Buddha. Kerana unsur cultural tu, budaya itu sangat menebal. Maka Nahdlatul Ulama mempertahankan Wali Songo dengan mengatakan bahawa pendekatan yang diguna pakai oleh Wali Songo ialah dengan menggunakan pendekatan budaya, cultural. Maksudnya ialah dia memelihara budaya yang sedia ada dengan membuang unsur agama yang jelas, menggantikan dengan satu amalan yang kita sekarang duk panggil tahlil. Apa dia budaya yang dahulu ada? Iaitu budaya berkumpul tadi tu. Budaya berkumpul tadi. Maka dia kata apa? Dia kata bahawa cara dakwah yang diguna pakai oleh Wali Songo ini ialah dia mengkedepankan cara budaya untuk diperkenalkan kepada masyarakat Jawa pada ketika itu. Dan dia kata bahawa Wali Songo tidak mengambil pendekatan untuk buang budaya itu daripada masyarakat. Dia tak buang. Malah dia kata dia biarkan tradisi itu berjalan supaya cara mereka penetrate masuk dalam masyarakat itu adalah penetration yang halus. Dia ganti hanya isi dalam tu. Yang berkumpul tu dia pertahankan, dia biarkan berkumpul, tapi isi, pengisian dalam tu yang dia ganti. Tradisi lama macam mana? Tradisi lama Hindu yang dianuti oleh orang-orang Jawa pada ketika itu macam mana? Dia kata bila ada orang mati, maka sanak saudara ni apa semua ni pakat berkumpul, jiran tetangga pakat berkumpul ramai-ramai di rumah kematian tadi. Pakat berkumpul ramai-ramai. Mereka bukan sahaja mendoakan mayat. Bukan sahaja mendoakan mayat, tapi main judi dengan mabuk. Main judi dengan mabuk. Yang Wali Songo ni tuan-tuan, dia tidak bubarkan tradisi itu serta-merta. Tak. Dia ambil dengan cara perlahan. Sebab apa cara perlahan? Bila kita mengaji uslubud dakwah, kan? Kita mengaji uslubud dakwah, kita tengok cara Quran turun bila dia nak haramkan riba,
bila dia nak haramkan sesuatu perkara, maka dia haramkan secara beransur-ansur, tidak secara faj'atan, tidak cara tiba-tiba mendadak dak. Dia cara ruwaidan, qalilan wa qalilan, sikit-sikit. Itu cara Quran cerita kepada kita macam mana Allah Ta'ala dia nak haramkan benda yang menjadi kesukaan orang-orang Arab dahulu. Macam Abdul Rahman bin Auf, bila dia buat kenduri dengan khamar, dengan alkohol kan, arak. Dia hidangkan arak, para sahabat lain pun pakak mabuk pada masa tu sebelum diharamkan khamar. Mana sahabat Nabi pun memang pakak mabuk. Itu yang kata cerita yang qul ya ayyuhal kafirun tu, yang bertukar ayat tu. Baik. Jadi muslimin muslimat sekalian, kaedah yang sama diguna pakai oleh wali songo untuk masuk dalam masyarakat yang masa tu sangat menebal dengan tradisi meratapi kematian. Istilah tahlil ni tidak ada sebelum wali songo. Tahlil hak kita cerita tadi ni, bukan tahlil la ilaha illallah. Tahlil yang kita cerita ni tuan-tuan, sebelum wali songo tidak ada. Hak yang tidak bersetuju dengan tahlil ni, dia kata bahawa nombor satu, dia kata zaman Nabi hidup, Khadijah matinya, sahabat Nabi mati dan sebagainya, ada tak tahlil? Dalam bentuk yang kita cerita tadi? Tak ada. Ini alasan pihak yang tak setuju. Ada ke? Tak ada. Baik. Dalam peperangan, kita tahu perang Badar, perang Uhud, lagi ramai mati. Ada tak lepas tu berkumpul ramai-ramai baca tahlil? Ada tak? Tak ada. Kan? Tak ada. Baik. Kemudian Sayyidina Hamzah mati. Adakah Nabi berbuat tahlil untuk Sayyidina Hamzah? Pun tidak. Kemudian kita tengok Khalifah Ar-Rashidin Al-Mahdiyin mati. Dengan pada Abu Bakar Siddiq, Umar Khattab, Uthman, Ali dan sebagainya. Semua. Dengan selepas-selepas tu apa semua. Ada tak buat tahlil? Pun tak ada. Sahabat Nabi adalah orang yang paling sayang kepada Nabi. Kenapa sahabat-sahabat Nabi yang sangat sayang kepada Nabi tak pernah seorang pun bawa satu riwayat kepada kita, dia baca ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sampai habis? Tak ada. Ini yang menimbulkan tanda tanya, tanda soal. Kenapa generasi terbaik ni yang lebih tahu cara beribadat, cara doa, cara zikir yang paling afdal, sebab mereka hidup satu zaman dengan Nabi, kenapa benda tu tidak berlaku pada zaman mereka? Baik. Dari segi akalnya tuan-tuan, kalau Nabi ni tak pernah memperingati kematian, kalau para sahabat tidak pernah ada yang memperingati kematian, cara yang macam kita duk buat, berarti apa dia? Berarti cara memperingati kematian yang kita duk buat sekarang ni bukan termasuk dalam ajaran Islam. Tidak termasuk dalam ajaran Islam. Ini hujah yang bila manusia mati, putuslah amalan dia kecuali 3 benda tu, kan? Kecuali 3 benda. Amal sedekah jariah dia, ilmu yang bermanfaat untuk dia, dan anak soleh yang mendoakan dia. Ayat yang biasa kita duk baca tu, wa alaisa lil insani illa ma sa'a, dan bahawasanya seorang manusia itu tidak memperolehi selain daripada apa yang telah diusahakannya. Imam Syafi'i sendiri kata dengan hadis ni, dia dengan ayat Quran ni, dia kata bahawa hadiah pahala ni tidak sampai kepada si mati. Siapa sebenarnya Wahabi? Siapa Wahabi? Adakah kita nak kata Nabi tu Wahabi? Adakah kita nak kata para sahabat tu Wahabi? Atau apa? Istilah Wahabi ni datang daripada mana? Datang daripada mana? Kita cari secara akademik tuan-tuan sekalian, tak ada asas. Takkan kita nak nisbah kepada Muhammad bin Abdul Wahab, Wahabi itu ayah dia. Kenapa dinisbahkan kepada ayah dia? Ayat di dalam surah Al-Baqarah ayat 286, Allah Ta'ala menyebut, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltah 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna
anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Allah dia tidak bebankan kita melainkan setakat mana kesanggupan kita, dan dia mendapat pahala daripada apa yang dia usahakan, dan dia mendapat siksa daripada kejahatan yang dia buat. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Hak mana kita buat baik, hak itulah yang kita dapat. Hak mana kita buat jahat, hak itulah yang kita dapat. Dia tak akan ada pos pahala, hantar pahala ni tak ada. Itu mengikut kefahaman sebahagian fuqaha, termasuklah Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Sampai hati kita tuduh saudara seagama kita dengan istilah Wahabi semata-mata kerana kita nak pertahankan satu amalan yang dimulakan bukan oleh sahabat Nabi, bukan tabi'in, bukan siapa-siapa, tapi hanya Wali Songo. Jadi apa masalah sampai tahap kita sangat begitu kuat mempertahankan benda yang diasaskan oleh Wali Songo, yang buat tu hanya temporary. Hanya temporary, semata-mata zaman peralihan, in limbo, zaman transit, peralihan daripada satu zaman kufur, zaman jahiliyah, zaman Hindu, zaman Buddha ni kepada zaman Islam. Dia buat satu benda sebagai peralihan sahaja. Yang kita sampai sekarang untuk pertahan tu pasal apa? Semestinya, sobat-sobat, setelah menyimak ceramah dari Ustadz Ahmad Jailani ini, masalah perdebatan tahlilan ini selesai. Karena ternyata jelas, tegas, gamblang, amalan tahlilan tidak berasal dari Islam. Tidak pernah dilakukan oleh Nabi, oleh para sahabat, oleh para tabi'in, maupun tabi'ut tabi'in. Bahkan tidak pernah pula dilaksanakan oleh Imam Syafi'i, Imam Nawawi, dan ulama-ulama besar yang bermazhab Syafi'i. Amalan tahlilan ini dimulai oleh Wali Songo, khususnya Sunan Kalijaga. Ya, kita tidak bisa memungkiri jasa besar dari Wali Songo mengislamkan tanah Jawa, memasukkan Islam ke tanah Jawa, yang dilakukan oleh Wali Songo di saat-saat masa peralihan. Peralihan dari kafir menjadi muslim. Dan apa yang dilakukan oleh Wali Songo itu bersifat sementara. Saat itu saja. Tidak untuk dibakukan. Artinya, amalan yang kita kenal dengan nama tahlilan dilakukan oleh Wali Songo hanya untuk bisa masuk mendakwahkan Islam, tetapi ini baru fase awal dari dakwah Wali Songo. Fase berikutnya harus dijelaskan bahwa amalan ini bukan berasal dari Islam, dan dikemukakan madorot dan manfaatnya. Fase ketiga ini harus dibersihkan, harus ditinggalkan, harus dilarang. Tetapi para pendukung dan pembela amalan tersebut membakukan menjadi amalan yang seolah-olah berasal dari Islam. Tujuan Wali Songo tidak berhenti kepada amalan tersebut. Ya, terbukti dengan dialog antara Sunan Kalijogo dan Sunan Ampel yang keberatan apa yang akan dilakukan oleh
Sunan Kalijogo. Akan tetapi Sunan Kalijogo mengatakan orang-orang di belakang kita, penerus-penerus kita akan membersihkannya. Artinya sobat-sobat, ada kesalahpahaman, ada kegagalpahaman dari para pembela, pendukung, dan pelaku amalan tahlilan ini. Salah paham, gagal paham, salah memahami, gagal memahami yang dilakukan oleh Wali Songo. Karena sebenarnya yang dilakukan oleh Wali Songo bersifat sementara, temporary, kata Ustadz Ahmad Jailani. Ya, analognya sama dengan pelarangan Homer. Fase pertama tidak dilarang, boleh. Fase kedua mulai diberi info tentang madarat dan manfaatnya. Fase ketiga akhirnya dilarang. Nah, seperti pelarangan Homer inilah yang dilakukan oleh Wali Songo. Artinya tidak hanya berhenti melakukan amalan tersebut, yang jelas-jelas bukan dari ajaran Islam. Amalan tersebut hanya sebagai metode menarik orang ke dalam Islam. Akan tetapi di fase kedua, setelah orang-orang yang tadinya berasal dari kepercayaan lain mengenal Islam, ya tentu saja dengan diberitahu mengenal Islam, kemudian memahami amalan tahlilan yang mereka lakukan bukan dari Islam, dan apalagi setelah tahu manfaat dan madorotnya ternyata lebih besar daripada manfaatnya. Sama dengan Homer. Dan fase ketiga, Wali Songo berharap akan ditinggalkan. Nah, inilah maksud dan tujuan Wali Songo melakukan metode sinkretisme. Metode mencampur keyakinan, kebiasaan masyarakat pra-Islam dengan bacaan yang berasal dari Islam. Nah, jadi jelas sobat-sobat, ya, tuntas, final, ya. Pertama, jelas tahlilan bukan berasal dari Islam. Yang mempopulerkan, yang melakukan pertama kali adalah Wali Songo. Yang kedua, maksud dan tujuan Wali Songo ini bersifat sementara dengan harapan akan ditinggalkan ketika orang-orang paham ini bukan ajaran dari Islam. Yang ketiga, pelaku, pendukung, dan pembela amalan tahlilan ini gagal paham, salah memahami maksud dan tujuan Wali Songo melakukan hal tersebut. Dan yang keempat, seharusnya bersifat sementara, malah mereka membakukannya. Jadi seharusnya masalah perdebatan tentang tahlilan ini selesai dengan satu kesimpulan, itu bukan dari ajaran Islam dan harus kita tinggalkan. Atau sabda nabinya adalah bid'ah.
Demikian sahabat-sahabat, semoga ini menginspirasi dan mencerahkan. Nasrum minallahi wa fatun qarib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.